Tata Abrahamqa confiarqapuni Tata Diospiqa. Paypata karqa feynin tapuni confiarqa payqa. Tukuy imata Tata Dios nisqanta kasurqa payqa. Tukuy imata ruwarqa. Uj kuti Tata Dios nirqa payta lluqsipi kay jallp'amanta nirqa. Paytaq kasurqa. Nuqa rikuchisqayki uj jallp'ata maypis tiyakunaykipaq nispa nirqa. Paytaq kasurqa. Abrahamqa kasukuq runapuni karqa. Chaywanpis Abrahamqa mana wawata riqsirqachu. Abrahamqa munarqa wawasniyuq kayta. Abrahamqa Tata Diosmanta mañakusharqa wawata mana wawayuq kaspa. Chanta Tata Diosqa Abrahamta hawaman pusaspa nirqa: Qhawariy allinta cielota, ichapis atiwaj yupayta ashkhasta, ajina kanqa qanpaj mirayniyki mana yupay atina. Tata Dios parlasqanta uyarispa Abrahamqa mayta creerqa. Uj kuti Tata Diosqa Abrahamman rikhurirqa Mamre encina sach'ararapi Haran punkupi tiyakushajtin khuskan p'unchayta hina. Dios rikhurirqa Abrahamman kinsa ñanpuriqkuna hina. Abrahamtaq rikuytawan mayta kurrisqa kusisqa paykunawan tinkukuq. Taripaytawantaq paykunaman nirqa: Ay, wiraqochisniy, kay may karumanta hamushankichaqri, haku wasiyman rina mikhurikamusunchaq, karutaña hamusqankichaq, sayk'usqacha kankichari. Ya, ya, entonces sakurina wasiykiman ari, Abraham. Chay runasta pusaytawantaq wasinman Abrahamqa wayk'urquspa mikhunata may misk'i mikhunata qaraykurqa. Ay runa masisniy, wiraqochas wayk'urqusqayta sumaqta mikhurqukuychaq. Chayñan hamusqaykichispi yaraqasqacha kasharqankichaq, ari mikhurqukuychaq wiraqochasniy. Mikhuykuytawantaq chay yampuriqkunaqa Abrahamta tapurisqanku. Ay, mayta pachayniyki Abraham, ay misk'itapuni mikhuykuyku. Kunanqa maytaq warmisitayki Sarari. A wiraqochay, haqay toldo ukhupi kashan warmisitayuq Saraqa. Watapaq kutimuspa visitasqayki, chaypaq warmiyki Saraqa wawayuqña kanqa. Jajay, imaynatan nuqayku wawayuq kaykumanri? Abrahamwan nuqawanqa viejosña kaykuqa. Abraham, imajtintaq warmiyki Sara asikunri? Manachu payqa creen Tata Diospaq atiyninta ruwasqanta? Nuqa mana asikunichu. Sara chayta nirqa mancharikuywan mana entiendesqanrayku pay mancharikurqa asiyukurqataq. Abrahamta tukuy sunquwan payqa creerqa, kusikurqa chay nisqanmanta. Chaymanta watanpaqqa wawayuq karqa Saraqa. Rijch'ariy hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Diosqa nisqanta hunt'anpuni. Suma p'unchay kachun hermana Inocencia. Chay hinatapuni ri Abrahamqa Tata Diospi atinikurqa, chay hinatapuni payqa confiarqa sunqu ukhumanta pacha i. Allin p'unchay hermano Benigno. Ari Abrahamqa Tata Dioswan confiarqa, feynin karqa paypata creerqa. Ñawpa runa Abraham creerqa Dios jallp'ata qunanta payman. Uj may karu chiqapi mana riqsisqan lugar chanta creellarqataq Dios paymanta ashkha miraykunatapis rikhurichinanta mana yupay atina. Chaypacha Abrahampaq warmin Saraqa mana wawata riqsiq warmi karqa. Payañataq hina kaqtinpi Dios nirqa wawayuqpuni kanankuta. Abrahamtaq Diospaq nisqanta creerqa. Sarari chaymanta tumpata iskayrayarqa. Chaywanpis Diosqa nisqanta hunt'anpuni. Kasqanrayku paykunaman uj qhari wawata qurqa machuyayninkupi. Nuqanchaq pikunachus Jesucristopi creeqkunaqa kikillanta kunan p'unchaykunapi Diospaq nisqanta Creesqanmanta wakin kutipi iskayrayancha. Chaywanpis chay ñawpa runakuna kawsayninkumanta yuyarikuspa creeyninchikpi kallpachakunanchik tiyan. Ajinata nin kay Hebreos t'anqapi 11 t'aqapi pusaq chiqllaymanta ñawpaqman. Creesqanrayku Abrahampis waqyasqa kaspa kasurqa herencianpaq hap'inanpaq jallp'aman lluqsirqa mana yachaspalla maymanchus nishasqanta. Creesqanrayku Diospaq qusaq nisqan jallp'api tiyakurqa runa jallp'anpi forastero hinalla payqa toldosllapi tiyakurqa Isaacpis Jacobpis ajinallatataq tiyakurqanku Abrahamwan khuska herenciayuq kashaspapis. Ajinaqa Abraham suyasharqa jaqay sumaq cimientuyuq llaqtata mayqintaqchus Dios wakichirqa sayachinanpaq chayta. Sarapis mana wisallikuyta atiq karqa chanta payañataq chaywanpis creesqanrayku kallpata hap'irqa wawayuq kananpaq imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qunanta nirqa chayta junt'ananta. Ajinaqa Abrahamqa cuerpon wañusqa hina kashaqtin miraynin may chhika rikhurirqa cielopi ashkas chhika mama qocha kantupi iyo chhikataq mana yupay atina. Diospaq nisqanpi creespallapuni wañupurqanku chay Diospaq qunan kasqanta manaraq hap'ishaspa karullamanta chay imasta rikurqanku napaykurqankutaq ajinamanta yachayta qurqanku kay pachapi forasteros puriskiri runas hinalla kasqankuta. Hermana Inocencia, Abrahamqa creesqanrayku chayqa runapaq qhawasqa karqa huchanmanta llimphuchasqata. Sara warminri ñawpaqtaqa iskayrayasharqa chaywanpis aswan jaqayman paypis creellarqataq. Abraham hina kaspa chayri Sara hina kaspa yachanchik Diosqa nisqanta junt'an. Chayrayku mana iskayrayanachu kashan Diospaq atiyninmantaqa mana chayqa paypi creenallapuni. Dios imatapis ruwan mana nuqanchik may sumaqta creesqanchikraykuchu mana chayqa paypuni nisqanta junt'an kasqanrayku. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Hebreos libromanta 11 t'aqapi 11 chillayninpi. Sarapis mana wiksallikuyta atiq karqa chanta payañataq chaywanpis creesqanrayku kallpata hap'irqa wawayuq kananpaq imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qunanta nirqa chayta junt'ananta. Nuqañataq yacharikushan Sarapis mana wisallikuyta atiq karqa chanta payañataq chaywanpis creesqanrayku kallpata hap'irqa wawayuq kananpaq imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qunanta nirqa chayta junt'ananta. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchik kay q'umir seminariomanta 190 yupaypi. Kallpachakun hermanos, Cristo noqanchikwan, tukuynichakuychasqas atipaq rinan. Kallpachakun hermanos, Cristo noqanchikwan, tukuynichakuychasqas atipaq rinan. Capitaninchik Cristo atipallampuni, payllapi confiakuspa atipasunchik. Capitaninchik Cristo atipallampuni, payllapi confiakuspa atipasunchik. Maqanakuna kashan supaypaq contranpi, Cristopi kallpa kashan atipanapaq. Maqanakuna kashan supaypaq contranpi, Cristopi kallpa kashan atipanapaq. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.